Si lungnuamnak tampi ka nei. Hi bantuk nan mah hmai ah hin Pathian bia kan kan ṭha ka mu i a rak nan dihlak cung ah hin ka lungnuamnak ka nei. Hmaisa bik ah khin kan topic kan tuah kan hmuh bantukin khi hi ni ah hin nanmah he ruahṭi ka duhmi a si. Kan dirhmun zoh ṭhan usih timi tlangtar in khi nihin ni ah hin Pathian bia ruahṭi ding ah hin sawm ka duh. Dirhmun kan ti tikah hin zumnak lei zong a si kho, cun kan nunning zong a si kho, cun philosophy kan ruahning zong a si kho, kan rian kan ṭuannak zong a si kho, kan dirhmun zei bantuk kan dirhmun paoh khi a tel dih khomi khi kan dirhmun ti kha si lai. Zumnak theng e, nunnak lei e ti theng khi a si lo. Mah ca kha tuzan ka chim mi khi dirhmun ka ti tikah phun tampi khi um timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun dirhmun kan ti tikah khin keimah i ka ruah ning cu Pathian hmai ah thlarau lei kan dirhmun, Pathian hmai kan dirhmun le taksa lei kan dirhmun tiah khin a tlangpi in phun hnih ka ṭhen. Mah kha Pathian hmai ah kan dirhmun khi cu a fiang ko, ṭhen ding khi a tampi um ko lai. Nain a buak tlak in cu ka chim lai. Asinain taksa lei kan dirhmun kan zoh tikah innchungkhar i kan dirhmun zei bantuk si, cun kan hawile sinah kan dirhmun, kan rianṭuan ah hin kan dirhmun, kan chungkhat pawl sinah hin kan dirhmun, ram le miphun lakah kan dirhmun, Khrihfabu kar i lakah hin kan dirhmun ti bantuk dirhmun khi tampi khi um. Mah chung lak i ka chim duhmi cu Khrihfabu cungin kan dirhmun timi kha a biapi deuh in chim ka duh. Hmaisa bik ah Pathian hmai ah hin kan dirhmun, thlarau lei kan dirhmun timi kha chim ka duh. A pakhatnak ah Baibal bawmtu dingah khin Korin kuat khat, Korin kuat hnih a ngan dal 13 panganak ah nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning kha a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngalh ko a si lo maw? Cun paruknak ah hneksaknak i kan rak tlu kan rak tluk lo kha nan hngalh ko lai tiah ka ruah. Hi Korin hi Paul nih a ṭialmi tiah hin scholar tampi nih zumhmi a si. Paul nih hin a ruahmi cu Korin zumtu mi pawl hi hneksaknak harnak harnak siseh zei zei bantuk thil paoh hi an cungah tlung hmanhseh Khrihfa hi cu cu khi an tei kho lai, an tluk lai lo timi kha Paul nih a ruahmi a zumhmi a si. Cun pakhatnak ah khin Pathian hmai ah hin dirhmun mah lei ah hin pakhatnak chim ka duhmi cu zumhnak lei hi si. Kan atu Khrihfa kan si ko natein kan zumhmi hi kan fiang maw timi kha hal ka duh. Keimah le keimah zong khi tampi khi ka hal ve. Timote kuat hnih, Timote, Second Timote dal khat a hme 12 ah hin Paul nih a chimmi cu ka bochanmi cu ahodah a si ka hngal a ti. Mah kha Paul hi zei bantuk in harnak a intuar hmanhseh, zei bantuk tem tem piahtana siseh, an nun ah hin a ton hmanhseh, a ning ka ning zak lo a ti. Zeirung si ahcun ka zumhmi pa ka thei a ti. Hallelujah. Na zumhmi na hngalh ahcun na ningzak lai lo. Na sining na dirhmun na ningzak lai lo. Cucaah hin pakhatnak ah chim ka duhmi cu na zumhmi na fiang maw, na thei maw timi kha. A tlangpi ahcun Bible kan zoh tikah Bible thiam pawl nih hin doctrine hi pahra an i ṭhen. Pakhatnak ah hin Bible lei Bible kong zumhning, cun Pathian lei zumhning, Pathian kong zumhning, Jesuh Khrih zumhning, Thlarau Thianghlim, cun minung sualnak, khamnak, Khrihfabu kong, cun vancungmi Satan kong, hmailei a rat lai dingmi kong ti bantuk an ṭhen le ṭhen doctrines tiah in a basic in khi outline an tuahmi a si. Mah cungah hin a basic hrawng khi cu a. A detail kan theih lo hmanh ah khin basic hrawng hi cu kan theih hau. Bianabia Khrihfa labu ah khin Apostle Creed ti bantuk pawl khi cu a nation kan theih hau. Kan zumhmi kan theih lo ahcun Khrihfa kan sinak hi kan dirhmun hi a niam lai tiah hin ka ruah. Kan zumh rero si ahcun a cheu nih cun doctrine nih khin khamnak a kan pek lo a ti. Asinain kei ka hmuh ning cu na doctrine na palh sual ahcun hell na tla lai. Na doctrine hi a hmaan lomi, na zumhnak hi a hmaan lomi a si ahcun hell ram ah an hruaitu a si. Cucaah hin doctrine timi hi kei cu biapi bak i ka chiahmi a si. Mah caah kha bianabia khalh pialsual kan ti maw? Pialsual pawl zei ruangah pialsual kan ti? Khrihfa kan zumh ning ah hrampi kha an zumh lo caah hin pialsual tiah kan kawhmi a si. Bianabia Bible hi zakhat zakhat Pathian bia bak inspire word of God tiah a zumh lo hi cu liberal si tiah kan ruah si lo maw? Bible hi zakhat zakhat bak ah Pathian bia bak a si tiah kan pom. An a pom a duh lomi hi cu Bible hi cauk pakhat sawsawh ah in an chiah. An nunnak an zumhnak hi a ṭhami philosophy, psychology cauk cungah hin hram an bunh. Asinain kannih Khrihfa hi cu Bible chung bak ah Bible cung bak ah hin a hram bunhmi kan si. Amen. Bible hi Bible 66 book cungah hin na zumhnak na nunnak na hram bunh lo ahcun Hiti cu ruah ding ngai. CMC hi 66 book a zumhmi Khrihfabu kan si ko. Amen. Nan si maw? An amen nan ti duh lo nan ti pah lo ti. Paul cu ka ningzak lo ti cu. Atu ah hin a donghnak ah hin bulletin ah hin zan 15 kan sak lai maw? Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal ka Pathian sinah ka chiami vialte ti si maw? Na chim ngam lai maw? Na sak ngam lai maw? Cheu caan ka ruah le. Hla kan sak zong hi leiba lawng te kan sak cu. Hikhi ruah le kan challenge. Nifatin challenge ding. Zakin sak hi cu ka ka zummi ka thei kan ti le kan zummi kan hal kan hal ah kan hal ahcun thei ti lo. Singapore ah khin siasan cu te pawl an an auh le mah kha ka ti khan ka chin pa a min cu ka philh cang. Amah nih a chimmi cu Phakan ka um lio ah hin a ti, Pathian kong theih ka duh tuk nain kan inn pawng i Khrihfa tongna te nan chola te na kaimi pawl hi sinak in ka hal tawn ti. Amah theih a duh tukmi hi cu amah hi bukah ha bak si. Theih a duh tukmi cu Thaura timi le Wihngin timi minung hi kan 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 nei timi kha bia te sa le tlang sa song te chung in a hmu le theih a duh ngai. Tungla sen ten dan chola sen ten dan ta pawl an hal tikah an kan thei lo ti kan siapa kan kan hal piak lai ti. A chim duhmi khi cu Khrihfa cu sawh mi khi an tam ngai. Peter kuat khat chungah hin kan zoh tikah na ruahchannak na zumhnak hi mi nih an hal tikah chim khawh ding in ready um peng ti si. Zei ruangah hin Khrihfa nih Bawipa ni chiarte kan pum timi mi nan hal seh law hi na na leng ah eh keimah zong siseh nangmah zong siseh ti khi ruah ding um ngai. Zei ruangah Jesuh Khrih na zum, zei ruangah Pathian na zum, zei ruangah Khrihfa na si, kanmah le kanmah question tuah hna usih. Khalh timi piang piang sual kan timi hi a biapi ah hin Khrihfa hrambunhmi a hrampi basic doctrine a zumh lomi a pom duh lomi hi khal ah kan chiah si. Bianabia Jehovah Witness hi khal ah Bible sianginn ah kan cawn. Zeiruangah a si ti ahcun Jesuh Khrih hi Pathian Fapa, Pathian tiah an zumh kho lo, an lekhan kho lo. Cucaah hin khal ah kan chiah si. Cun a dang pawl zong maw Mormon Mormonism zong nan thei ko lai. Annih zong 66 books Bible lengah khin amah John Smith founder pa nih a tuahmi cauk khi Pathian bia tuk in khi a ruah an zumh tikah kha kanmah nih hin khal ah kan chiah, piang sual ah kan chiah. Khrihfa kanmah nih maw kanmah tiah hin keimah phuai lo maw. Mah tikah khin na zumhnak hi khal ah na um sual ahcun ni ni ah hin Jesuh Khrih thawngṭha kan chim duh. Hallelujah. Jesuh Khrih hi sualnak a kan khamtu bawi a si. Zul Acts chungah kan hmuhmi cu van le vawlei ah khin khamtu dang um lo Jesuh Khrih lawng a si ti. Hallelujah. Cucaah khin kan sualnak a kan ngaihthiam i a kan khamtu hi amah pakhat Jesuh Khrih lawng a si. Amah Jesuh Khrih hi Pathian a si i vawlei taksa ṭum i kan caah kha sual ah sacrifice a tuarmi Jesuh Khrih a si. Mah kha Jesuh Khrih hi a khamtu Savior Savior tiah hin na pom lo, Pathian Fapa bak si, Pathian bak si na pom lo ahcun nangmah caah sacrifice mi khi vawlei ah um ti lo. Kuika na kal hau? Ka chim lai lo cu. Kan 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 Khrihfabu ah khin pastor pa nih kan Khrihfabu ah hin zu a ri tak mi sual tak mi um cu a vanchiat ah voikhat cu a zaw le kan thih ta. Tikah hin pastor pa nih pastor zong hi a smart ve. Zeitindah ah kan hna zeitindah phung a chim lai dah mi te ti hi mipi nih hin ruahmi a si. Mipi nih ruahmi khi cu Khrihfa phung ning in hin vui tiang an ruah. Pastor bai hra cangmi cu Bawipa kan Pathian amah i a zummi Pathian sinah ka lo aa amah i a zummi Pathian sinah aa cu ruangah khin vancung lam tla si tai a chim duhmi khi cu kan zumhning kan fiang lo ahcun Van ram zong si kho, hell ram zong si kho si. Mah ram ah khin doctrine hi cu biapi ngai kan zumhmi hi cu hngalh ding ah hin kan zum hau. Cun kan zumh hnu ah khin kan zumh ning in kan nung maw timi si. Atu hla kan sak lai maw? Kan zumh ning in kan nung maw ti maw? Leiban kan sak ṭhan lai. Cucaah hin kan zumhnak chungah Jesuh Khrih na zumh hnu ahcun Christian life chungah na um lai. Christian life chungah khin zei mawzah tiang na kai cang timi kha test ding si. Mirang nih cun hika Second Corinthian dal 13 cang nga nak ah examine yourself ti si. Ku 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 set si sin chin chia lo. Mah le mah kha examine examine tuah peng ding kan si. Zumhnak chungah kan nung maw kan nung lo. Cun a cheu nih cun khamnak hi tlau kho lo cu ve kan zum ah tlau kho lo ti sila tlau ti lo ti. Okay. A cheu nih cun ah a hming thang ngai Charles Clapton Clapton thei bal maw Charles Clapton Favor to God tiah khin ca tial le Pathian bye bye ti kha ca tial le hming thang ngai mi kha 1946 ruang ah si Billy Graham nih evangelist ṭuanṭi mi pa a si. Voikhat cu vanlawng a cit i Africa ram i a thimi news khi a lang rei a thi tiah si ahcun ruah a sur lo caah Pathian nih justice a tia lo. Amah ca ruah sur seh tiah hin a foi tukmi Pathian si. Zei ah ruah sur pial lo, zei ah a thi. A main a source cu Pathian a si tiah hin a puh ko. Ma kha khi thawk in cu a ruah cang. A donghnak hi cu Gnostics hi Pathian Pathian ti kan ding ah a zum ti lo Khrihfa zumnak hi a hnong. Amah pa nih a ṭialmi Favor to God timi mu a hming thang ngai a English minung tampi zong amah thawng in ti piang thang zong um ko um kho men. Billy Graham nih a chimmi cu bianabia ka thi sual ahcun amah hi keimah aiawhtu a si, si lai ti tiang hman khi a chimmi pa cu Charles Clapton timi. Asinain khi bantuk zumhnak zong hi bantuk hi a tla ko. Asinain zumhnak a tlau kho lo tiah in a zummi pawl nih cun phisin ning hi a dang ve mu. Hi cu hika cu chim awk ṭha lo seminar si lo mu. Seminary si cu nan chim kho hna. Mah ca hi ka chim duhmi khi cu Bible kan zoh tikah kan zumhnak chungah hin kan nung maw kan nung lo timi khi zeitindah na tah lai ti si ahcun chim ka duhmi cu kuatkhat John dal thum caang ruknak ah hin cucaah Khrih cungah a ummi paoh cu sualnak chungah khan an um peng lo. Sihmanhsehlaw sualnak a tuah pengmi nih cun Khrih kha a hmu zong an hmu bal lo i a hngal zong an hngal bal lo ti. Hika chim ka duhmi, point ka lak duhmi cu sualnak a tuah pengmi ti. Sualnak na tuah peng, sualnak na tuahmi khi na nuam ngai, repentance, chirnak zong na nei ti lo, dirhmun na si ahcun ruah ding um ngai hi cu. Khrihfa na si maw si lo? Maw? Cun John kuatkhat thotho dal thum cang kua le cang hra kan rel piak lai maw? Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo, zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um a ti. Cu Pathian cu an pa a si caah an sual kho peng lo a ti. Cun dal caang hranak ah Pathian fale hna le khuachia fale hna an i dannak cu hihi a si a ti cu. Cucaah khin sualnak na tuah peng si ahcun khikhi a mi khan Khrih an si ko. Bible ah khamnak a tlau kho lo. Voikhat voikhat Jesuh Khrih ka zumh ahcun khamnak ka si cang tiah khin duh paoh i na um i na nun he na zumhnak he ai kalh si ahcun hihi cu ruah ding um ngai. Cucaah khin Jeim nih a chim duhmi cu Jeim nih a chimmi cu zumhnak hi tuahsernak hi lang seh a ti. Na zumhnak hi i tuahsernak ah na lang lo ahcun Khrihfa khamnak i a thei a rah um lomi na si. Cucaah hin kan nunnak in kan check dingmi cu kan dirhmun, thlarau lei kan dirhmun kan check dingmi cu sualnak cungah a nuammi kan si maw? Sualnak tuah peng a duhmi na si maw? Sualnak voi tak voi nih tuah hi cu minung kan si bantukin a tlung khomi kan si. Asinain cu sualnak chungin khi chiarnak lungthin Thlarau Thiang nih a kan pek ṭhan. Amen. Thlarau Thiang in na lung chungah khin ah ka fapa ka fanu hi cu a ṭha ti lo tiah na lung chung te na ruahnak chung te ah khin Thlarau Thiang nih an chim lo ahcun hihi cu ruah ding um ngai. Bianabia ah khin pakhat thil kan tuah tikah na lung chungah khin na ruah cu a ṭha maw ṭhalo na ruah cu. Mah tikah khin sualnak a tuah pengmi nun hi Khrihfa nun a si lo ti kha ka chim duhnak a si. Korin Korin kuat khat dal hra caang 12 ah hin ka dir kho ko tiah ai ruahmi cu a tluk sual nakhnga lo i ralring seh a ti. Bianabia ah khin Khrihfa ka si punghman te Chewa cheukhat ka pek, pekchannak ka fel, pumha te ka pum. Ha, simak ngai um maw minung lei. Cun a prai ngai. Asinain Paul nih a chimmi cu zei si? A tluk sual nakhnga lo i ralring seh a ti. Mah kha be stand by in kan um lai, kan um hau. Mah ca khin Khrihfa khamnak ka mu cang, kei cu hnangamnak ka co cang, vanram vancung vancung ram ka co cang lai tiin khi daithlang in um ding kan si lo. Ralring peng maw khi renew peng kan kan um hau. Mah kha thlarau lei kan dirhmun. Cun cun thlarau lei kan dirhmun a donghnak chim duhmi cu pakhatnak ah kan zumhnak kan theih hau, pahnihnak ah kan zumhnak kan zum ningin kan nun hau, pathumnak ah kan zumhnak caah rian kan ṭuan hau. Amen. Kan zumhnak Pathian cu Pathian caah rian kan ṭuan hau. Philippi dah khat a hme 21 a chimmi cu kei ka thi for to me to live is Christ, to die is gain. ငါအသက်ရှင်ခြင်းသည် ခရစ်အတော်အတွက် ဖြစ်တယ်၊ သေခြင်းဟာ သာ၍ ကောင်းတယ် ti si Kawl Bible. Kan nun zumtu mi Khrihfa kan nunnak hi Khrih caah nun ding ti si. Ni ni kan Kawlram kan zoh tikah missionary kan ka ruah tawnmi cu cun keimah hrimhrim zong hi a chang mi kan missionary kan thlahmi pawl kan zoh tikah hin mi nih khin a upat tukmi minung hi a tam lo. Ah, BJS kan kai lio, ND kan kai lio cungah mission kan kal lai timi pawl hi mi nih hin zeihmanh a rel lomi dirhki an si. Piat te ka chim ahcun maw ka palh ka ngaithiam ko. Tai sai mu sin khol lo sia san tu dan taka. Missionary thlahmi pawl hi vun zoh nih u. Doctor pipi hi um maw? Challenge. Amen. Hmai hmailei ahcun Laimi zong doctor pipi zong hi missionary kan kal lai. Amen. Nan amen ko lo. Challenge hi Bible siang kan kaimi hi Pathian ram caah Pathian a sunlawi a sunparnak caah a ram caah si cu. Kan nih cun zei kan tim keimah zong missionary ka thlah lai paisa lai. Hi bantuk kan ruah cio ko cu. Asinain a kal ding i a timmi kan tlawm. Jesuh Khrih nih Jerusalem pi a zoh le zei a ṭah cu. Cun mipi pawl a zoh a ngaihchia zei ruangah tuukhal cu um lo there is no shepherd among them. Cucaah Jesuh Khrih zei a ti zultu pawl sinah thla cam hna u facang ah ding tampi um tampi ah tu a thlahnak ding ah thla cam u thla te na cam maw ni ah kan kal kho lo kan pe kho lo Thla te thla te na cam cu a hau ko. Mission mind, mission spirit kan nei hau. Ni ni ah missionary atu Adoniram Judson dictionary atu Kawl dictionary atu atu ni ni tiang Kawl i Myanmar sapi loga i doctor pipi a dihmi pawl zong hi Judson dictionary base in hi an tuah cu. Hrampi tu bak si. Mifim bak missionary an thlah cu. Carson pawl kan zoh tikah kan Laica zong maw a kan tuahtu ve lo sertu lei ah an si. Mifim lawng te an si. Asinain kanmah le kanmah kan thlah tikah hin ho pawl an thlah? Nan thei ko cu. Kanmah lak mi mak ngai mi, mi sang ngai mi, a men lo ti kan timi khi taisan kun lo maw? Keimah kan si ko. Keimah zong zei ruang Bible ka siang kai ca ka chim duh cu professor professor ka tuan duh. Missionary ka ka duh memang lo. It challenge me. Amen. Challenge cu sing ko si ku le ka phan lo fiang ten Pathian ka chim mi si. Ma kha ah Pathian ka pat hmai ah ka sual. 40, 40, 7, 30. Pathian ca kan ṭuannak hin keimah keimah ka ruah tawn ah hin Pathian hmai ka palh ngai. Nihin ni zong hi nanmah zong nan si kho men. Ka ngaithiam lai. Mah caah hin Pathian ram, Pathian kan zumh, amah a zumh bantuk amah kan zumh bantuk kan nun Asinain kan chambau bikmi cu amah ca kan nun ti lo. Amah ca rian kan ṭuan ti lo, kan chambau cang. A cheu cu Velo tung cangmi U Hei nih a ka chim bal le an khua khin pastor khi minung palei dah cu ti bantuk hi a chim bal le mah kha ka pal ka ngai thim ko mu. Mah kha minung pasarih paruk kan si ti le pakhat lawng kan ngah le a dang cu missionary kan kal lai ti le kan pom lo hi cu. Chimmi cu amah lawng si lo keimah lawng si ko. Nihin ni ah hin zei lawng si kan tim, professor kan tim, cachimtu kan tim, evangelist kan tim, pastor kan tim, missionary a timtuah minung pali kan um. Mah ruangah hin Pathian ram caah hin ni ni ah hin CMC zong hi mi Chin Mission Church mission ca hi a nungmi Khrihfabu kan si kan si kan si nak hnga zuam kan hau timi kha chim ka duh si. Cun a donghnak hi taksa le kan dirhmun taksa le kan dirhmun hi zoh tikah hin tampi dirhmun khi um asinain chim ka duhmi cu CMC Khrihfabu chung i dirhmun khi si a donghnak chim duhmi cu CMC ah hin CMC member a lutmi kan kanmah chungah hin a cheu cu Khrihfabu pathum a neimi kan um. Ka chim tai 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 sai khon lot mu ka chim peng lai le. A cheu cu CMC member kan si, Korea Church pakhat a member kan si, cun Kawlram lei ah khin member kan si. Asinain CMC member ah sinatein Bu tampi kan i ummi a ruang hi cu kan i dan cio maw? Kan mawhchiat tu lo, keimah zong ka si ko. Asinatein kan ruah dingmi cu rights and responsibility hi ruah ding kan si. Bu lawng ah kan kan lut i zei si ka right, zei si a khun i um, zei si responsibility, zei si ka tawan timi khi kan ruah ding si. Bu tampi na nei a ṭha, asinatein na rian hi a tam deuh. Na khuih hi a tam deuh bantukin na rian zong hi a tam deuh. Mah ca kha member hi kan member kan simi khi a khuih hi lei a zuah hin kan ruah hau i responsibility tawen watia lei zong hin kan ruah hau. Cun CMC rianṭuannak hi CMC rianṭuannak ah khin pakhatnak ah hin Chin House si. Hika ah khin CMC phunghram hi a rel bal mi nan um maw? A rel lo mi nan um maw? Sorry, rel bal. Rel lo mi nan um maw? A hlan ah hi hika Pu Victor a ra bal le Relo, ningchai ningchai nan ti le hika in NCS ah cun a relmi nan um kan ti lo. Kan man kan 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 ti lo. Kan chim ngam bak lo. Cun na township koi si bung uri a tha lo, a rem hau kan ti le a relmi nan um maw tiah Pu ta le kan hal. Hau man ka chim duhmi khi cu kan dia kan dia sawh in khi kan chim kan rel le kan rel hau. CMC phunghram kan nei rak rel u. Pakhatnak ah Chin Hau kan nei ti. Hi le hika kan hal lai. Fellowship palei dah kan nei. Fellowship an um lo zaangfah tein rak ret u. Pahnih ni youth le women. Cun committee lei dah kan nei. Pathum. Okay. Nan a tam lei cu kan nan kan nan mual nan rel lo ahcun Bible zong cu kan rel lo ai kan thei cu. Mah tikah hin zaangfah in chim CMC phungram hram an neimi kan si. Phungram hi rak rel hram u. A rel tikah kan kan thial mi si cu. Nan rel lo ahcun kan kan nan thei lai lo. Pakhatnak ah Chin Hau. Chin Hau hi taktak ahcun kei Korea ka phan i atu tiang ka philh kho lo ka phan kai ka dirhmun te ka philh kho lo. CMC, CCM cu Jesu sin bak nan si. A si keimah caah. Zeiruang Korea ka phan ka kuika man umnak ka nei lo. Umnak ka nei lo. Chin um lo seh kuika ka um hnga ti ka ruah. Chung le khan le um lo Esther Mawi timi Mawi te khi Korea ka phan hlan cu ka theihmi si. Asinain Korea ka phan te contact le contact lo ti ka thei lo. Asinain Chin Hau um tikah Chin Hau ah ka riak. Khi lio ah hin dollar man hi ka put lo, fak kan ka nei lo. Khikhi ka ruah ṭhan tikah zei hi Bible chungah hin ka hmuhmi cu mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Cun pakhat James mitu relmi hi kuatkhat cawn dal thum caang 17 chung si. Cun James dal 12 14 17 ah hin a unau a har a sifak a bawmtu lomi cu zumnak thi a si. Hika hin Chin Hau hi Laimi Chinmi dornak bak a si. Umnak a nei lomi ca hi umnak, zawhkami ca umnak, rian nei lomi ca umnak, maw kan fellowship nak, kan dornak bak a si. Mah ca mah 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 kha pakhat ka chim duh. Korea context in kan chim ahcun atu Buchon pawl, midang pawl khi Korea tangah an ummi si. Korea church shelter umnak an pek, umnak biakinn an pek. Cun rawl zong an cawm. Sinain zarhte zan maw voi zan le maw khi a cawm lo in ka thawk hna ruang an thawk. Asinain hika cu Korea tang ah kan um lo, Korea church nih a kan bawm lo, ahohmanh nih a kan zohkhenh lo caah zohkhenh lo caah kanmah te kan i thawh. Cun cu pinah CMC bupi phaisa an kan hman. Bupi bupi phaisa hi Pathian phaisa bak a si. Pathian phaisa hi Chin Hau ca kan hman kanmah nih kan ei. Asinain Chin Hau i dirhmun hi kan zoh tikah dornak, um lonak, ṭhutnak, umnak nei lomi caah umnak caah, zawtfami caah umnak, dornak caah kan hman. Korea church pawl kan zoh tikah zong anmah bupi phaisa hman in hi community foreigner community migrant center an tuah. Mah kha thiam tiah ka duh. He ruah Khrihfabu phaisa bak kan hman tiah cun maw kan tan tiah um kho men. Sinain hi zei si tiah cun na unau kan unau caah kan tuah mi si. Bible nih hin na unau a harsa sifak i na zoh i na dawt lo ahcun zumnak thi ti si cu. Zeitindah na unau zong na dawt lo ahcun na hmu kho lomi na Pathian man ka dawt na ti kho lai ti si cu maw John chungah. Mah ruangah hiti kan dirmi kan tuahmi khi kanmah le kanmah kan unau Khrihfa kan unau siseh Chinmi unau siseh kan dawtnak kan langhternak a si ti kha chim ka duh. A hlan ah zong khi siapa um lio ah hin ka yin ka um cu maw? Kanmah Chinmi bak si lo. Ka yin nu dongnak a nei lo. Korea pa sinah um le visa sin ti lo le sin ti lo le kuika umnak a nei lo. Dongnak ah hin how contact an ti maw ma contact a tuah le siapa pum nih a ton le Chin ha um zeimawzat ti an um. Hiti amah ca in zeitluk in khi dawtnak a rak si. Kan nih cun ngaingai kan ruah kho men lo zei si lo inn hlangmi ca kan si lo kan ruah kho men. Asinain kan unau caah hin kan tuahmi kan bawmhmi a si. Hiti Pathian nih hin unau dawt unau bawmh ti hi a kan fialmi a si le Pathian duhmi a si. Pathian rian kan ṭuan ti zongah hin khi phun khat a tel ve cu. Na nupi dawt, na fale pawl dawt ti hi maw a cheu nih cun a biapi lem ah an chia lo. Asinain hiti Pathian duhmi a si cu. Bible nih hin na nupi na dawt lai ti cu maw na nu na vale pawl upat lai an ti cu. Kan vale pawl kan upat, kan nupi le kan dawtmi hi Pathian duhnak tuah kan si tikah Pathian duhnak tuah hi cu Pathian rian ṭuantu kan si. Pathian rian ṭuannak ah tel Pathian rian ṭuantu kan si. A cheu kin lawng hi kaupi hi ruah thiam kan hau. Cun CMC Khrihfabu i department zong hi kan nei tu ka chim cang maw fellowship committee pawl tete kan neihmi zong khi taktak ahcun Pathian sunparnak ca lawng te si. For the glory of God ca lawng te. Minung sunparnak ca a si lo. Fellowship committee tuahmi pawl zong khi Pathian sunparnak Khrihfabu ṭhanchonak ca in kan sermi a si. Cun cun CMC CM a pakhat ah chimmi cu CMC member kan si caah khin pakhat ah benefits rights a khuih hi chim ka chim hmasa lai. Tawan hi ka chim hmasa cu ṭha lai lo. Rights hi chim hmasa ṭha lai si. Insurance kong hi company pawl an cawk ya benefit a cu ci zu khan sa ding lo hi kan chim kan chim dong ah hin tax tax cu za a si a cher hi za ma te lai kum za si cang lai za he a ra benefit hmasa kan chim lai. Benefit cu zei si pakhat ah bank statement si. Bank statement ṭha tuk. Hiti ka ruah le Bible study he keimah ti ka tuah le Israel pawl nih khin misifak anmah chung i misifak bawmhnak phunkhat a si lo maw tiah ka ruah. Exodus dal 22 dal 25 eh dal 22 caang 25 ah hitin a ti, nan lakah khua a sami misifak ka kha ka mi hna kha ti ahohmanh tangka nan coih hna tikah tangka coihtu nih an tuah tawn bantuk in a karh hna nan la lai lo ka ti. Bank statement hi a karh kan la lo cu mu. Cun mirum mirum pawl nih an hlang maw? An hlang lo. Misifak mi harsa ca hi si. Sinain khatlei cu security ṭha tein zong hi neih a ṭha ti upa pawl a ruahmi hi kan um. Mah asinain ka chim duhmi hi cu khikhi benefit pakhat brainstorm nih benefit pakhat si social welfare a ṭha ngai CMC cu. Kawlram zongah USA zongah hin bank statement a piah piak tuk Khrihfabu hi a tlawm cu. Korea Khrihfabu zong cu an piah piak ko e. Mah pakhatnak cu bank statement kan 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 tuahmi hi social welfare pakhat khi a ṭha ngai benefit pakhat bak a si ti. Exodus chung zongah hin Israel pawl an tuanbia kan zoh tikah an sifak an lakah in um ah in paisa an cawih ko. Entrance a tu um bak lo in an cawih. Mi harsa, mi sifak sinah paisa an cawih ahcun a tu lak hlah. Na la ahcun hi Pathian nih a duh lo. Huat bak si. Mah context Exodus dal 22 cang 25 khi Bible scholar pawl nih cun ah hi cu bank statement nih sang lo tiah khin kan ti kho men a si. A context ti ahcun pumpak paisa cawihnak kong si. Asinain Salm 24 pakhat ah kan rel tikah zeizong vialte hi Pathian ta a si ti cu amen Pathian ta a si ti a kaupi general in kan ruah khawh ve. Korin kuat khat dal sa cang 26 cungah zong van vancung i ummi siseh leitang i ummi siseh lei vawlei cung i ummi vialte hi Pathian ta lawng a si ti. Pathian ta lawng hi khat le khat kan i coih le kan i hlang le kan i bawmh khi si ko. Kan hlang Pathian hmai cu kan mi hlang chinga le ti kan si. Cucaah hi benefit khi Bible nih khin a poi ah hin a chiah ah ka ruah lo. Cun pahnihnak ah zawtfah nau nei thi ti bantuk min thi lo ti bantuk khi chiat ni chat ni ah hin CMC bawmhmi kan si. Mah kha Rome hihi Bible reference in kan rel ahcun Rome dal 12 caang 20 le caang 15 ah khin a lawmmi sinah va lawm ve u, a ṭapmi sinah va ṭap ve u a ti. Cun Galati dal ruk caang hnih ah pakhat le pakhat nan thilri kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si. Cucaah chimmi chan ni kha le kan i bawmhmi hi Bible nih khin sport a chawkhanmi a si. Cun a donghnak ah donghnak tikah hin benefit hi a tam a tam a tam tuk rua lo tiah nan ruah sual kho. Ralvennak kan tuahmi maw kum khat ah thongthla kum khat ah thongthla insurance kan si. Mah zong khi benefit pakhat a si. Asinain a donghnak ah khin sorry, cu hlan ah hin ka chim duhmi cu CACC scholarship le pehtlaihnak kong kan dirhmun zoh ṭhan usih ti tikah hin keimah nih cun santlainak cu ka nei lo e. Ka santlai lonak hi cu rak ka zoh hlah law ka bia tu khi rak ngai piak ko tiah zaangfah kan duh mu. Hi bantuk kong hi cu Pu Than Peng te Pu Than Peng te pawl Pu Tun Sang te pawl nih chim ah ṭha nain keimah nih ka chim le phundang cu nan ruah kho men zaangfah nawl kan duh. CC scholarship le pehtlaihnak kong zong khi taktak ahcun kanmah Laimi cungah khin mi sifak fimthiamnak cawn a duh na tein cawn kho lomi ca in bawmhnak tuahmi a si. Mah mah caah khin hikhi zong hi Pathian rianṭuan pakhat a si. Atu atu Korea Korea zong si ko, Kawlram zong si ko, mission strategy an hman cemnak hi zei si nan thei maw? Education a si. Missionary paoh nih khin strategy, mission strategy ah hin a ṭhu kho khawh cem hi education an ṭhu kho cem si. Kawlram zongah mah caah hin education lei hi education lei hi Pathian rianṭuan hi phunkhat a si. A ṭha a ṭhi tukmi pakhat a si. Mah ca CAC scholarship ti ah hin CMC nih kan rak tuah khomi hi Pathian rianṭuannak a si ti kha kan pom a hau, kan zumh a hau. Amen. Amen thang lo. An tamo tu ruah lo. Hi paisa hi a lak in chia chia si lo. Misifak harsa siang kai kho lo. Atu university cu an han lio bantuk si lo. Mu an tuition fee zong siseh, umnak zong siseh, rawl ei man siseh, ti textbook pawl siseh, a sifak tukmi caah cun university kai hi cu har ngai. Tu Korea lei ve bantuk si cu. Korea ah khin university a kai pawl cu nan thei ko lai. Tuition fee zeitluk na sang maw? Rianṭuan caan zong um lo. Linguistic kai pawl hmanh khi mu ca an nei lo bak fee lo den pek. Zeitluk in university kai har khi bantuk phun khi si. Mah caah in education lei ah hin bawmhmi khi Pathian rianṭuan pakhat a si. Cun Lairam cawnnak kan tuahmi zong hi mitu ka chim bantuk kan miphun miphun pakhat Pathian nih a kan ser, kan miphun kan dawt hau. Atu Bible hlun ahcun Ezra nan thei bal maw? Zerubbabel, Nehemiah. Ezra hi cu priest a si. Nehemiah hi cu siangpahrang i khuat thlai pektu mu. Asinain an ram ca i rian an ṭuan. Kan kir lai. Kan Jerusalem hi kan sak lai ti Zerubbabel. Amen. Ram ca na dawt, ram ca le na ṭuannak hi Pathian rian ṭuan pakhat si ve. Mah caah kha Lairam kan cun Lairam cuannak kan tuah thawhvo pawl kan tuahmi pawl zong khi Pathian rian Pathian ram caah khin kan rak tuah ve mi a si. A donghnak ah hin responsibility a la maw? Pakhatnak ah hin Khrihfa kan rian CMC kan rian hi pakhatnak ah hin chim ka duhmi cu church attendance Punghman tein hi pumh hi a hau ko. Punghman te pumh maw? Punghman te pumh khi cu kan thei deuh ko cu. Punghman te pumh lo mi hi cu kan dawt lo si lo kan dawt ko eh sinatein hi mayin ni bu si. Piat te chim ah tu. Hebrew Hebrew dal hra cang 25 hin pakhat le pakhat hmunkhat i pum lengmang kha ngol hlah u si a ti. Hebru dal hra cang 25 hin pakhat le pakhat hmunkhat i pum lengmang kha ngol hlah u sih a ti. Cun Acts chapter 2 chungah hin zultu zumtu thar Khrihfa pawl kan zoh tikah ni cherte an i ton ti si. Kan cu ni cherte kan i ton maw? Kan lo cu. Zakha ve kha kan i ton si cu. Hi zumtu thar pawl cu ni cherte every day they met in court khi an i cu khi riahbuk bantuk te ah Khrihfa church an ser le. Mah tikah hin church attendant hi pakhatnak ah hin zuam kan hau. Church hika hin minung kan thangṭhat lo, minung fak dingah hin hika kan ra lo. Pathian biak dingah, kha le kha i dawt dingah, kha le kha i bawmh dingah, kha le kha hnemh dingah, hawikom dingah hika ah hin kan rami si. Cun pahnihnak ah hin draws others to the church. Kan hawile pawl hna hi Khrih biakinn ah i sawm hna u. Amen. Kan hawile pawl zong hi si ko ahcun pastor lawng pastor lawng hi i ring hna u. Nanmah zong nan hawile pawl phone chawk ve u law. Tuzaan cu kan um lai rak ra u. Eh. Kan hawile pawl kan sawm Peter nih khin Andrew kha Jesuh Khrih sinah a hruai hna. Amen. Peter nih Andrew a hruai i Andrew khi Jesuh Khrih zumtu ah zultu ah a cang. Nangmah zong khi zum lotu siseh zumtu siseh biakinn ah na hruai ahcun Pathian nih duhmi a si. Cun pathumnak pathumnak rian kan rian hi zei si cu Khrihfabu kan min khi guide the name the good name of the church. CMC min khi kan veng lai. Amen. CMC hi a lenglei nih a kan hmu ti cun Korean church tak ah dir lo mah le mah ke te dir mi a si timi good name pakhat si. Khi mi te kha guide protection maw kan tuah kan rian a si. CMC chiannak chim ahcun nangmah le nangmah chiannak na chim he lo. CMC chung na si ahcun CMT chiannak hi na a chimtu nakin khi constructive ti sau sia lei deuh hi chim ko. Vui phan cu nga e. Maw sinaten khi na vui phan mi khi vui phan kan ti tikah phun nih khi um rua ka ti rel chiat thang chiat mi le khi siseh si deuh seh ti comment mi khi maw phun nih khi um rua ka ti. Bianabia ah khin prophet prophet Naaman nih David siangpahrang khi lo nu le pa sualnak a tuah tikah nu le pa sualnak na tuah nangmah na si a ti ti ngam bak ko. John the Baptist nih Herod siangpahrang pa kha nu le pa sualnak na tuah zeiruangah na naupa nupi le na sualpi ti a chim a chim ngamtu kan um hau cu. Ṭhannak caah khin Khrihfabu ṭhangchonak ah a chimrel ngamtu kan tlawm ahcun Khrihfabu kan ṭhangcho lai lo. Khrihfabu ṭhatnak ca i a chimrel ngamtu natein mah le mah thangchiat sorry mah le mah thangṭhat duh mah idea tei kan duh i kan chimmi khi cu a ṭha ka hmu lo. Cucaah in kan chim kan rel duhmi khi kan lung a thiang hau si. Amen. Na lung a thiang i na chimmi kha Pathian nih a duhmi si. Cun palinak ah hin Khrihfabu ṭhannak khi kan i zuam hau kanmah rian bak si. Khrihfabu ṭhen hi kan Laimi chungah hi tam ngai. Nan thei dah maw sia kek nih hin pastor ṭuan lio hin a chim le kum hra tlingnak ti bantuk silver jubilee ti bantuk tuah khin Khrihfabu ṭhen hi a nai deuh in ti a chim bal thei. Maw jubilee hna an tuah dih hnu ah khin zei si result a chuak ti Khrihfabu ṭhennak hi a chuak a tam tuk in ca i ral ti kha a chim bal ka thei ta. Mah ca kha Khrihfabu ṭhentu si loin fehtertu, ṭhangchotertu si u sih. Cun Khrihfa Khrihfabu caah khin khatkhat ah khin kan kan tuah khawhmi zawn ah khin kan tel hau. Filipi dal nih caang li ah khin midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nangmah duhnak lawng kha ruah hlah u a ti. Khrihfabu ca lawngah hin kan ruah lai. Zei bia kan chimmi siseh, thil kan pekmi siseh, kan tuahmi paoh hi Khrihfabu caah a si ahcun hiti a ṭhami a si. A cheu cu kan Laimi khi Indianapolis is Dr. Hre Mang nih a chim tawn. Khrihfabu ram ka dawt ten a ti. Kei cu take nai ngai hi ka ma take ram ka dawt ram ka duh dawt a ti a ti. Asinain a taktak cu anmah duhnak sungah mipi khi an lut tiar an ti. Nan fiang ko te Falam mo. Mah kha national politic a si lo ti. Nihin ni church politic ti bantuk zong hi e kanmah ruah ning kanmah duhnak cungah hin mipi hruai kan tim ahcun hikhi politic a hmaan lomi si. Mah ruangah khin national politic, church politic kan tuah kan ruah tikah zong hin Khrihfabu taktak lungthin thiang tein hi kan ruah kan hau timi kha chim ka duh. Cun a donghnak ah peknak pekchannak lei hi chim ka duh. Chiat ni chan ni maw? Mah kha chiat ni chan ni ah khin pek kan hau thawhbur ti bantuk pawl zong ngaihthiam kan hal duhmi cu general meeting lio ah khin cazin kan tuahmi kha computer lei ah khin kan chambau le typing lei khi si. A a cheu pawl cu kan ṭhelh sual. Mah kha pumpak i check nan duhmi zong um ahcun check ṭhan khawh a si. Khi lio zong general meeting lio zong ah khin kan chim kha a check tu pakhat pahnih lawng nan si. Tikah hin check u ti kha zaangfah nawl kan duh. Computer lei i kan vai typing kan hrelh sualmi khi rak si. Cucaah khin pekchannak lei ah khin kan zum hau. CMC hi chiat ni chan ni a bawmhmi kan si. Laimi Lai miphun caah bawmhmi kan si. Cun pekchannak an ti tikah cheuhra cheukhat in siseh, a hlu in siseh, ralvennak in siseh, chiatni channi in siseh, khi pawl khi paoh hi pekchannak khi a si. Pekchannak le kan chambau ahcun Khrihfa kan ṭhangcho lai lo, Khrihfabu kan ṭhangcho lai lo. Bianabia ah khin cheuhra cheukhat um lo sehlaw, a lungui lawng kan do sehlaw, pastor hna kan pe kho lai lo cu. A lungui hi zeizah kan hmun in thei maw? A tlai ko, a tlai cang ko na maw? Kum khat ca ka chim le. A lungui kan ngah mi ting kha le thong 50, thong 80, ting hnih, maw a tam bik ting le ting le cheu. Khi okay, tin hnya ting hnih tuat ko, hei dili shit. Akal ting le bang ni hmu lai. Mah tikah cheuhra cheukhat zong khi pek kan hau, fel kan hau. Cheuhra cheukhat um bak lo ahcun Khrihfabu dir kho lai lo. Cun chiatni chatni kan bawmhmi zong khi khat le khat i bawmhmi khi si. Mah tikah khin khi zong khi thazaang kan chuah kan herh. Kan bia lawng in khi mi kan ti le zei kan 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 ti le kanmah nih taktak i kan thawh kan thawh lo ahcun khi a ṭha lo. Mah tikah hin kan chim ve lai, kan kan tuah ve lai, kan ṭuan ve lai. Mah tikah Khrihfabu lam a kal kho lai. Cu a donghnak ah khin human rights tiah hin kan ti tawn. Human rights ah hin le အလုပ်သမားအခွင့်အရေး ကလေးများအခွင့်အရေး အမျိုးသမီးအခွင့်အရေး အphunphun hi human rights tampi a um. Asinain hi hi human rights hi a taktak i definition kan phuai ahcun mi ca ṭhatnak ca i zeipaoh zalen te zalong te tuah khawhnak freedom si. Ṭhatlonak ca tuah khawhnak freedom a si lo. Hi kan fian a hau. Human rights tiah kan kan ti tikah Bible zong nih hin a chimmi cu Galati dal nga caang 13 ah khin mi luat nan si a ti. Nan luatnak nan zalennak hi midang ca rianṭuan dingah khin i zom u. Mah caah khin freedom a si a ti. Cun rian rian kan nei. Khrihfabu ah hin president, vice president, secretary ti bantuk pawl khi position a si lo cu bak ahcun atu i secretary pa nih bulletin a tuah le din dia hin nan nei maw? Ya hin president, vice president tiah ti a cung cem hi vun zoh law position tiah sinak tein a ṭial lo. Zei si? Rian tiah ṭial sa kho tuk. Rian tiah ṭial cu Hikhi position si lo cu rian a si. Bible ah zong khi atu hi Bible nih hin Khrihfa upa ti kan let cu maw atu deacon pawl khi natin taktak ah cun servant ti an let cu Mirang nih servant ti cu riantu ti si cu maw si khan si cu kan nih cu position ah kan lak le ti bia kan um le hiki Bible nih a chim duhnak khi si lo rian khi si. Mah caah hin response na position na a ngan deuh deuh ahcun si na rian a ngan deuh deuh si. Aung San Suu Kyi atu NLD party kai hlan ah khin a biachim rel khi a ṭhawng tuk. Zei paoh khi media nih ton zong ah hin maw a chim lul la te chim ko nain NLD party a vun si hnu ah cun rian tam tuk a nei tikah kha a chim bel hi a rawng. Zei ruangah state councillor si cu နိုင်ငံတော် pi a taih peng khan သမ္မတ cungah ka um lai timi hi taktak si cang cu. Mah hin an rian hi ram million 53 cu maw mah pi rian an nei tikah kha an rian tam chinchin ti kha an hngalh. Tikah kan kan sinak a ngan deuhdeuh kan rian a ngan deuhdeuh ti kha chim kan duh. Innchungkhar ah rian kan nei, bu ah Khrihfabu ah rian kan nei, kan hawile sinah rian kan nei, Pathian hmai ah rian kan nei. Mah caah kha donghnak ka chim duhmi hi cu pakhatnak ah kanmah le kanmah kan zoh lai. Kanmah le kanmah kan dirhmun khika na um. Pathian lei, thlarau lei na dirhmun zei bantuk na si? Na zumnak na thei maw? Na zum ning in na nung maw? Na zumnak, na zumtu Pathian caan rian na ṭuan maw? Khrihfabu ah na lut, Khrihfabu chungtel na si, Khrihfabu caah hin rights, benefit lawng na zoh maw? Responsibility teh na thei maw? Kanmah le kanmah kan dirhmun kan zoh zoh ṭhan usih. Amen. Kan zoh ṭhan hau cu khi secular lei bia si lo. Khrihfa lei si. Taktak ahcun un taktak ahcun ka ruah ka ruah tawn a cheu nih hin Muslim pawl tluk in khi pekchanhnak kan nei lo an ti. Sinain Muslim nakin Khrihfa nih hin pek pekchanh deuh ding kan si. Zeiruangah Jesuh Khrih nih hin a zawmi, a tihalmi, misifakmi dawt ding, bawmh ding ah hin a kan fialmi a si. Khrihfabu Pathian zumtu pawl hi responsibility a nganmi kan ngei. Mah caah kha Pathian hmai ah Pathian duhning a umtu, Pathian caah rianṭuantu, amah rian a theitu kan si khawhnak dingah a thar thluachuah kan pe ko seh. Chim sualmi um ahcun ka ngaithiam ko tiah Jesuh Khrih ngaithiam kan hal kai lawm.